Ih hnoi yie mbuo maaih ziangh hoc daaih mborqv nqorpv. Liuz naaiv nyei baeqv jiem mienz, ninh tee off aqv. 4 hlaax 20. Yo, go cuotv aqv, mangc gaax ndiev. Ndiev go cuotv loh, ndiev go gauh mangc mv buatc mi'aqv. Laengz zingh. Mv nzunc taux jaa-njiec loh. Jaa-njiec wuov, Sam Fong wuov, mborqv tee off naaiv OG baac mborqv gengx haic oc. Ninh mborqv zaqc daaih. Okay. Beautiful. Yeah, beautiful. Right in the center of the fairway. Wow. Okay, mv dauh janx-baeqc naaiv wuov jangx buangh ninh daaih. Heuc Oscar ninh, ninh baac mborqv yaac haic. Ninh tee off duqv, mborqv duqv go haic. Yaac oc.